Ya lafaigi na'e. Satu, satu dikosong satu, kosong. Da'a no mikrofon da'a, suku bakatoi. Live, Cok. No. Andre, kan percuma dong. No. No, bukan itu deh. Baru merah kau, Bos. Adalah tuh, nah. Dia bilang tuh. Yang gunanya, ai, mene si masuk pada di cok. Ah, dia bilang. Ba, oh, iya, no, anu. Buat lo yang suka banget nyanyi, gue ada aplikasi bagus nih, namanya Wesing. Dia masuk. Cari aja di App Store atau Play Store. Iya. Ben. Ya, selamat siang kepada semuanya. Teromo aku. Bagi kawan-kawan yang sudah menonton kita di sini, ini kita live perdana ya, cuman ya maklum. Saya mamati. Oi, la, cangkol, Mam. Nomor 2 sama sih. Lö, apa nak ambil dah, Bro? Döni HP-gu, döni, döni. Sare. Langsung baterai, Bang. So, apa ya? Iya, itulah ya. Sebuah lagu. Oke, kembali lagi. Pada siang hari ini kembali menghibur Anda semua, ya. Living Histeria 10-10, siap bikin kamu histeris. Klaim puluhan miliar voucher belanja, flash sale. Ya. Ini mani anakon. Laku-laku Nai Marta. Döi lau. Ada anu nasa börö. Ada nih kere-kere nalö. Ya. Oh ya, ya. Lagu berikutnya. Kita cover dulu lagu Tondi-Tondi Kuloho. Oke, oke, sambil makan boro-boro. Perkenan tadi. Ya, kita ke sini dulu berikutnya ya, bagi kawan-kawan nanti yang mau nonton ini, tolong dibagikan ke beranda kalian supaya penontonnya hilang. Tidak punya. Kembali ya. Lö cadi-cadi. Tenga ya betul ya. Te. Kembali ke situ. Ada? Tekan mana caf situ stop. Te. Loro malo. Dipakai jaringan. Sogunai. Fokulungnya manö dali, hai. Apa lihat lalu? Jadi ini ketemu tetap teman ke. Eh? Lazada Oktober Sale cuma 3 hari, 8 sampai 10 Oktober. Beli sekarang. Baru Garnier Men Power White Tissue Mask. Wajah langsung cool, cerah seketika. Garnier Men Power White Tissue Mask. Pacar baru. Oh. Teo ya ini bokai ma ya deh. Dia itu hapus. Ah, be. Be, hapus. Lumana ita bola bati. Siang, Bob. Siang. Selfie lagi setelah ya. Selfie dua, selfie satu, selfie tiga. Selfie dua. Selfie dua. Suhu salahku curiga nantulan. Ala turun na jatuh cinta tua. Alai unang mapalobiu. Maria rasotung lasehungo. Jujur sejujurnya jujurnya hasia dan pengkhianat au tarsongon mantan dan dapot dena songona. Ujung maona bucu dua. On mamangi. Ai, kudu-kudu. Aduh. Apa lö bakha caringan muat ya? Hana moroi ba caringan, caringan. Kan hotspot. Lö yakin nibukaigu ma'e. Alai te, alai te, alai te. Yang setia. Yang setia tuo. Unang bisa dibae ko tua. Si tau monamu. Alai moloso ina me ataku. Rahasia mati tua. Madunga biasa. Mahita. Sonona biasa pariba. Ya, sabar guys ya, ini berhubung karena sinyalnya agak terganggu. Ya, oke. Apa manö jaringan dadu? Iteka-teka ki adikku. Simane, simane wa'omasi nama. Gimana jaringanmu? Hana jaringan. Oke. Maaf ya. Wih, bah. Wih, bah. Jujur sejujur ni jujurna hasia dan pengkhianat au sarsongon matami. Dan dapot mubena songona. Ujung mahobu doa. Anak bagi doaku, menang setia au tuho, unang besai dibae ko tua, si tamonangu. Alai moloso ino me artaku. Nasi mahatai tua. Madunga wiasa. Mahika. Sonona biasa pariba. Ai kodo-kodo na'i. No möi bakha kodo kobiri. Ah. Na biasa. Pariba. Pariba. Lakan. Ya, ini udah biasa kita coba ya. Apa? Siap-siap rokok ibu, ya. Ya kan, bebas lah. Usah tuh ke batas, Bang. Di dunia itu. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boy. Marisua arinana tiki, hola alani cinta palsumi. Oh, sai meraita, sai masuri, sai mahulana gabe korbanmu. Marisua arimana tiki, hola alani cinta palsui. Hola alani cinta palsui. Yeah. Kursi. Hah? Ya, ya. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah. Mungkin kebetulan kita berdua, walau kadang sakit. Lihatlah tanda merah di pipi, bekas gambar tangan. Sering kau lakukan bila kau marah, menutupi salahmu. Samakan aku bagai burung di sana yang di Ai mati, mani. Kau lakukan itu, kau sakiti aku. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Mungkin ini lebih baik agar kau puas membagi cinta. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Hingga sembuh dulu segenggam emas kau pinang aku. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Wow, namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Oh, namun semua tinggal cerita hati yang luka. Biarkanlah ada duka malam ini. Mungkin esok akan jelas bahagia bersama yang lain. Bikin aja lah kalau gitu. Ah. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Mungkin ini lebih baik agar kau puas membagi cintamu. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Namun semua hilang. Itulah semua. Siapa yang merasa luka? Bukan aku, tapi kamu. Karena sudah ada lukanya, makanya kututupi. Tabe nagi baka, coba. Tabe ba da'a, tabe lö, lö masira fahatö. Lö masira konflik batin. HP famaha. Oh. Oh, lö rai boto. Si no amaedola la'atu bö'ö. Na ba zi hulö bongi. Awena na ihagai me no gömi me lau ami. Si manö saja wa khöma nakhi. Awena na idua bongi. Me öŵa'ö khöu wa'omasi, molifu si no tajaji. Tötöna fögu khöu hati. Hadia oju tafalua wa'omasi, böi be'e ndra'o ba zi masaki. Fatua mamane na lö khöu fa'omasi. Hulö dundraha sana tuli furi. Si tebai manö sabandul nasi. Me öfaya gulati. Me fa'omasi ma tebai ua bongi. Tötöna fögu khöu lelati. Hadia oju tafalua wa'omasi, böi be'e ndra'o ba zi masaki. Fatua mamane na lö khöu fa'omasi. Fatua nökhi, na so wa'omasi, ba na ya ha uŵa'ö khöma da'ö. Me ya'ugö zani'ila zi bakha khöma. Ö'ila na ira so tödö satö wa'omasigu. Heŵa'ae ha sakali fanö. Ba na göna'ö, ba lö aoa. Hulö dundraha sangawuli furi. Si tebai manö sabandul nasi. Me öfaya dödögu nakhi. Me fa'omasi ma tebai ua bongi. Tötöna Rasa rindu pada dirimu menyatu di dalam kebisuan malam ini. Mengapa kita saling menyiksa diri, sedangkan rinduku, rindumu menyatu? Mengapa kita berdua tak pernah jujur mengakuinya? Mengapa engkau tak pernah jujur kepadaku? Siang-siang sepi begini, terasa panjang dan sangat menyiksa diriku. Rasa sedih, rasa rindu pada dirimu menyatu di dalam kebisuan malam ini. Mengapa kita saling menyiksa diri, sedangkan rinduku, rindumu berpadu? Mengapa kita berdua jujur mengakuinya? Tersiksa, sedangkan cintaku tetap. Jangan biarkan membara api. The Bluetooth device is ready to pair.